Televidentenan, felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa nos ta ei huntu ku bosan awe atrobe. Pa nos kompartí un ora di entretenimento, di informashon i di diálogo ku un bon amigo di kas. Pasobra bin basta tempu ku e no ta bishita nos, pero awe ta ei. E tabata resientemente den tur kas rònt Kòrsou hibando pa bosan un análisis profundo di e último proseso di elekshon ku nos a biba algun dia pasá i awe ta seka nos pa nos bai un tiki mas den detaye di algun dje aspektonan, kisas no di e proseso komo tal pasobra el a pasa kaba, pero e impakto ku esei lo trese den nos komunidat. Otro kos ku mi ke kompartí kuné ta un tema ku mi ta sigur ku e ta biba kuné tur dia, ku ta e desaroyonan internashonal i muy espesialmente e konsekuensia òf Laga nos yam'el atrobe e impakto di e situashon na Merka den nos region i muy espesialmente den nos pais. Hunto ku nos awe señor Sidney Justiana, nos amigo Bicho Justiana, homber di enseñansa, homber di sindikalismo i homber di media bo tambe, despues ku e tin un tiki mas tempu liber. Señor Justiana, bon bini. Danki pa ta ei hunto ku nos. Hernan, danki pa e invitashon. Semper sinti na kas. En verdad nos ta ta hopi, nos tin bastante sin papia ku otro. Sí, hom. Pero bo e trabou Bo ta mucho druk. Pero e trabou a kambia tambe, no? Sí, Bon, e sí, e sí. SSC ta keda tòg un un baby ku bo tin ki Sí. kultivá, kultivá i bon pa kousidat seka bo ta un dje promé ku a entrevistá Sí, mi bira sí, sí, direkteur. sí, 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 sí. Anto dje promé juli ki mi ta hasi sinku aña ku mi ta den Sinku aña SSC. pasa kaba. E, e. Un aña i mei komo interino, anto Interino. awor aki tres aña komo direkteur. Dus bo ta mira ku e e e e ambiente a kambia, no? Bo a kambia en bèrdat di bo ta ta hòmber di enseñansa, sindikalista, djei bo a bira dosente na universitario, dekano di di dos fakultat, anto awor bo ta komo direkteur di SSC. Dus en bèrdat bo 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 a kambia di ámbito, anto manera mi ta bisa nan mi ta eks sindikalista. Eks sindikalista. Si si bo mira awor aki bo tin bo sintimentu soshal. Pero bo pensamentu no ta meskos ku di un sindikalista i na diferente okashon m'a fungi against all odds komo por ehèmpel e negoshadó, anto den otro banda e sindikato. Sintá ku un sindikato. Si, sintá. A veces nunka kontra pero gewoon komo komo kontrapartido e sindikato, enton nos a hasi sigur kaba un sinku biaha. Dus bo bo konsepto sindikal ta keda pasobra bo ta un base soshal pero bo ta mira bo ta mira un tiki komo dunadó di trabou. Of como facilitador. Ya, ya. Laga mi horta un minuut aki di un cos cu, cu a mi semper ta, ta, bicho semper ta interesante conversa cu mi. Pero um, e parte sindical, bicho, awendia, um, nos no ta bay critica niun hende ni ningun sindicato, sino simplemente e, e, e análisis di loke nos ta mira como observador, nos, no den bo caso, abo conoce sindicalismo desde su wesi lomba, Pero si nos tabata mira antes un sindicalismo un tiki mas radical, mi no ta papiando di haci bochincha, pero radical den su pensamento, radical den e defensa di e clase trahador como tal, awendia nos ta mira un sindicalismo menos radical, pa mi no bay usa otro un palabra, esey no ke ment cu no ta sali na defensa di e clase trahador, Pero tin tin mas keho den e komunidat kontra e maneho sindikal ku antes. Laga mi pone asina, pa mi no bai, pasobra no ta intenshon, ademas no ta bin pa papia otro kos, pero ta interesante semper pa. Bo sa e ta den den kos ta temporal. Ban ku e sesenta aña pasá pa un lider sindikal drenta den publisidat e mester hasi hopi bochincha. Hopi desòrdu pasobra sindikalismo ta wòrdu konsiderá komo un kos robes. Exacto. Hende brutu. Sí, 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 sí. E ta ta asina. I baña den aña setenta ku baña lantamentu di CT ku otro sindikatonan el a bira manera bisa radikal. Ke men di mi mester bin ku ideanan radikal pasobra idea radikal ei ta kontrabalansá e idea radikal di mi tema tendensia di derecha. Anto ami ta kue den e di di setenta pa nobenta Bai e momento ku bida sindikato mester a establesé su mes komo un parte sosial. Anto pa bo establesé bo mes komo un parte sosial bo mester ta fuerte, rígido. Ki ta pasa den mundu sindikal? Mas kómodo e trahadó ta òf mas kómodo artifisial e trahadó ta, ménos su militansia. ta kuminsá. Pasobra mi ta un pidi vakantie kere aki, mi ta un pidi akinan, kosto di bida subi, pa mi yuda den sindikato trabou pa nada, mester tin un un pago. Dus, pa henter e konyektura a pone ku e mundu sindikal a kambia. Loke ami tabata hasi di aña aña 98 te 2010, un sindikalista no por hasi awoki. Pasobra bo, mi tabata kòrda, bo ta kanta un wèlga, ora bo hay un kòrt den, bo ta laga bo sentral tum'é over. E sentral en kòrt den, bo ta haña otro. Awor aki e promé kòrt den ta bisa tende, niun sentral, niun hende no por keda ku e wèlga. Dus ki ta pasa? E hèrmèntnan ku bo ta tin a bira mas skèrpi. E dunadó di trabou ta bisa bo, no work no pay. Anto en bèrdat e ta kòrt'é den un bia. Dus hopi kos ku bisa ántes ta por, awor aki bon por pasobra e manera e hèrmèntnan kontra bo ta otro. E tipo di militansia ku bo ta tin den nobenta bia ariba tambe a kambia. Anto nos a bira awor aki ta bisa ku hopi hopi siguridat kritikante kritikonan kanti kaminda. Ora mi wak kuantu hende ta dispuesto na drenta pa bira direktiva òf shopsteward. Wak e bon. Wak kuantu hende ta dispuesto pa bisa tende mi ta bai tres reunion awoki pa mi pone posishon. Dus e e ami ta bisa gewoon mi ta danki Dios mi no ta sindikalista pero kada lider sindikal awoki mester bin ku kosnan hopi kreativo pa nan por trek hende pasobra sèn den e lès mi ta duna den HR mi ta siña sèn ta un hygiene factor. Sèn no ta un motivator. Pasobra esei ta laga bo keda kontentu dos tres luna, despues e ta bole bai. Un motivator ta ora bisa bo responsabilidat, rekonosementu. Anto den e mundu ei awoki e hende sa bo tende nami hygiene factor i no motivator. Ya, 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 ya. Interesante. Pasobra tin hopi hende ku ta kuestioná, ami ta bisa i loke mi a haña komo kontesta na diferente entrevista ku algun representante sindikal ta ku awendia e método di di ehersé sindikalismo a kambia, mas diálogo, ménos konfrontashon, lokual ami ta kere ku tambe ta bálido, pero di otro un banda tambe mi sa si e e interes realmente for di for di bo kurason. Juist. T'ei. Juist. Anto e ta e e e e proseso a pasa wak e e e e mesun hoben no ku binti aña trinta aña pasá ta tin sero aña te tin trinta aña awoki te te polis te te meneer di skol te te duanero te te bendedor dus e hoben ei kon kita su prioridatnan so nos ta lubida ku e hoben su prioridat ta otro te di te mi ta bai mi abogado dus wak e e hende dor ku e hende a kambia. Tur kos. Awor, bo ta papia ku bo di sindikalismo, ke bo ta bisa mi di VBC ku kamer? Bo ta tende dje eseinan? Ke riba e proseso Tambe bai manera tambe bai un soño. soño. Sí, sí, Pasobra sí, sí. e gruponan, e hóbennan dje awor aki, nan tin un otro Prioridat. idiosincrasia. Enton esei e a tin masha normal. Segun mi tin un grupo ku por ehèmpel ta bisa bo konstantemente Mi gruponan ta bisa, por ta den politica pasobra bo sa tene despues eleccion por tin koe parti, pero mi ta mi ta mustra bo despues koe parti aki do do luna tur partido tambe ta morto atrobe. Dus e hende a bira un otro tipo ku e no ta keda aktivo 365 dia pa aña mas, ora ta necesario e ta aktiva su mes. 100% di akuerdo, pasobra esei ta susediendo riba diferente tereno, den tur sentido. Tur sentido. E ta berdad. Well, laga nos bai bek na e origen di e sita ku nos amigo Justiana pa nos kombersá un tiki. Laga nos kuminsá na kas, laga nos kuminsá ku elekshon. Un sorpresa pa Bicho Justiana resultado? No, e e bo ta sa mirando kon e kampaña ta bai bo ta sa ku MFK lo ta tin un adelanto. Loke bo ta sa ta ku por ehèmpel ke ta yega e 41 mil, anto ku bèrdat e ta yega 13 asiento. Bo e kampaña aki ta ta un kampaña hopi remarkabel, MFK ta tin visibel, e ta ta muchu mas visibel, tangibel, e lider politiko di MFK tabata hopi mas tangibel, anto e tabata remarkabel ku ami ta mira e lastu tres simannan e otro lidernan a a a a kuminsá mustra nan mes. Mustra nan mes tin ora por ta ku bo idea pero kòrda bon e kos ta tarda pa drenta den e hendenan. Si mira e kuater partidonan ku a kai afó bo ta sinti si ku den nan por ta trabou pa Kòrsou por ta ta tin un tiki. perspektiva pasobra e ta tin Asiento. asiento, anto kem kon ku a bin e ta ta den gobièrnu bo a pensa ku por ta e por a kohe algu, pero mi ta kere e e echo ku Lou Martinez ta será, anto Jason ta un otro tipo di di lider, bo sa si Jason ta tin un tiki mas tempu pa Tempu pa kampañá pa i spesialmente pa laga pueblo será konosí kuné. Pasobra e ta un mucha hòmber si, e ta un hòmber ku Ora bo tende e ta papia sens, e ta papia balansá, anto mi ta kere e one two punch e ku ku Raichel, si bo ta tin mas tempu por por ta nan ta tin mas efekto. Pero ya awoki e ta trae lomba. Kousa Promé ta un un partido ku mi ta atmirá masha hopi su manera Su di funshoná, perseverancia. pero Kousa Promé mientras si e keda kere ku ta e selula selula selulanan e ta forma un partido, En ta bai, mi ta comprende René su filosofia, Dòkter René Rosaleo mi ta admira masha masha hopi mes, m'a mira ke el a pone e e e a bin un otro, pasobra ta pone no, a bin un otro ku tambe tin su dinamismo pero si e partido aki no komersialisá un tiki, pasobra e tin bon idea, e tin bon struktura, anto ei e e Giselle ku René mester bisa tende, mi ta keda para rigidamente òf mi ta kuminsá mengel un tiki pasobra un representante den Staten Ku un bon bos, ku un bon background. Masha Manera, importante. manera kousa promé pasobra nos ta honesto no, nan tin Universidat Errol Scope ku regularmente nan ta duna formashon na nan hendenan. Dus ami lo kere si kousa promé ke bai un bia mas, e mester e komersialisá un tiki mas pa e por bende su mes. Anto bon ya mi Kòrsou a ripará ku ya E mi ta kere e meneer no conoce politica, el a pensa cu sali ke manera ke sali e ta bay bon, ya ma mira keda tuma su retiro. Man man pen, wak man pen tabata un combinacion vervelo, dos muhe sterki, nos hende muhe sterki, un Suzy Camelia Römer cu bo sa cu ta un hende cu ta reconoce, respeta, mi sa ke ta un hende cu ta hala doi voto. Anto Giselle McWilliam ku ku tin su karisma ku ta hala voto. Anto e mi kier Gisela Camila Reuben mester keda tòg den background pa e overshadow su su lider. Anto e koe ba e ròl ta un ròl kompliká paso bo ta un hende ku ta tuma lider awo bo bo liderazgo. Dus e e e e tabata kompliká nan a nan ta tin un asiento i un restzetel par mi ta kere par ta e partido ku bèrdat a a a pèrdè den elekshon aki. Par bai hopi atras. Par aparentemente e hendenan ku normalmente sa identifiká nan mes ku par ku ta banda riba bo ta mira bo bisa ta tin kaminda ku 1200 voto, 600 voto, 700 voto e nan ta tei, nan ta tei, nan ta tei. Segun mi ta tres kaminda par a gana, anto e tres kamindanan e no a gana, laga bisa representativamente. Dus esei ke men ku e par si mester e bèrdat evaluá. Nan tin ku bai den nan sea na wak kiko. Evaluá i no laga bo so evaluá. Puntra hende pafó e dikon bo ta kere el a bai asina aki. Pasobra ora bo ora bo para paden tin ora no ku no me ta kere ku ta bon. Anto por ta un hende bisa bo un kos ku bo no a mira. Mi mi ta duda den kapasidat di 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 Quincy Girigorie pero e ta tin un one two punch ferfeel wak tur lider ta tin number un ku number dos e ta ta number un ku number kuater enton mi sa ku señor Faneyte a yud'é den momento ku e tabata presenta su mes atrobe su profesionalismo t'ei pero no ta profesional so bo mester ta den politica den politica bo mester tin un as politico ami ta parsi nan mester vula hopi pisa. Kon nan ta sigui. Anto, mi ta kere mester papia di mishi ku lider politiko, pero evaluá promé. Ban diskutí entre nan, pasobra tin henter un kuater aña mas pa bai. Partido Nashonal a bai dilanti, señora Larmonie a konsolidá su partido. Mi ta kere e kantidat di voto ku el a haña ku kompará ku señor. Seintje, laga nos bisa señor Seintje a move un pisa den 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 turismo, el a move un pisa den e parti, no den e parti economico general, pero den e parti turismo cu a a pone cu en todo caso el a haña su reconocimiento, señor Martina tambe a bay dilanti, dus nan ta net cuater, si mi mira ta señora Larboní, señor Martina, señor Seintje y Sherly Josefa. Bo a comprende? Anto ban bisa eynan ami ta kere en todo caso Nacional a bisa bisa con. Kon mi ta sigui, pero Nacional no mester considera koki como un derota. Correcto. Na mi concepto. Incluso ami, ami a pensa cu kisas e daño di e ki. di kiebro den gobierno lo a hasi mas efecto negativo riba nan, toch no? Ami ta kere si nan a nan ta ta muchu timido den nan logronan. Awor dikon? Pasobra ora bo bisa mi logro, bo sa ku bo logro ta kompartí. Bo a komprendé? Anto e por ta dor di esei e e nan bin konta nan logro. So ora bon señor Martina a pone CGA tòg rustig. Señora Larmonie a sòru pa por ehèmpel den primer pone un suma supstansial na kolekta pa kende kuitamentu di awa kesinan. Pero mi ta kere nan miedu ta ta si mi konta mi logronan por ta mi konta por ta huntu nos a hasi. Anto ei mi ta kere nan ta ta un tiki kouteloso den saka loke nan a hasi. Anto bon, MFK wak tabata un kampaña ku bo ta tin senka den dje, ei bo ta ripará ku klase riku, kapital, ku semper sa duna un partido par, un partido man, un partido nashonal, sen a disidí di konsentrá den MFK. MFK a kore un kampaña di riku te pober, di pretu te blanku, di stranhero. Dus ei MFK ta tin, ami ta bisa manera, e futbol total di Rinus Michel y el a duna nan resultado. Si el a duna resultado, ami, ami personalmente a pensa cu toch e lider politico lo haña mas tanto, pero si bo mira loke señor Silvania haci, mi ta bisa bo cu ya, el a capta su pueblo y loke mas goza di dje ta hecho cu el bisa tende señor mi no ta zag na stul di mi lider. Mi ta minister di finansas, mi ta minister GMM, mi ke keda ku mi dos karteranan, anto mi ke sigui hasi trabou pa mi kaba ku e trabou. Ei ta mustra bo hòmber. No wende? Pasobra ei ta mustra bo ku e mi ta un hòmber di palabra. Dus, pa den politika nan lo bai purba un ora di trese un kiebro entre e ku señor. Ya nan a kuminsá Si, nan lo purba, nan lo purba, pero bon, mi ta spera ku nan dos, pasobra ta dos hòmber ku konosé otro bon, pero ta dos hòmber ku sa kon e bou ta drai, kon mei ta drai i ariba ta drai, dus nan lo mantené nan nan kabes trankil. Mi ta imaginá mi awoki ta tur hende ta bèl e na e tur dia paso hende ke bira minister, hende ke hende ku e parti. Anto e atrobe e partido mester bisa tende e dos simannan aki no, shon nan laga nos konsentrá den formashon di gobièrnu paso ta te mei. Tin informacion. Dus tin henter april ainda pa papia paso lo bira abiamentu. So Selma mi yu muhe no, el ta bon secretaria, ta bunita galiña, ke be a toma kore. Dus wak e tur e kona ei te bin. Dus mi ta kere bo mester keda hopi kalmo i no no lubida tur wowo ta riba bo. Dus mi ta kere nan mester ta kalmo preparando kuminsa Hinka o den otro, ken ta bo miembronan di parlamento, ken lo bira bo minister, paso kòrda bo ta kuater minister tin, bon si Gemma a keda seka seka señor Silvania ta tres bo mester tin, ken ta bo. Bo ta kere nan ta bai mantene e dos kartera pa señor Silvania òf nan ta bolbe split e? Bon segun ami si e kantidat di voto ku señor Silvania e diesocho mil ei e le por eksigi algun kos anto ami lo konsehá tende un team ganadó no kambi'é. Ya. Kende ami lo no kambia. Loke ta bon, loke bon. Nun di minister. Sin embargo, m'a yega, m'a yega di tende un biaha señor Silvania, pero na kuminsamentu, ora ku el a tuma e, e kartera di, di GMN, el a, el a bisa ku esei ta temporal, ku ke ta minister di Finansas i e ta bai hasi e trabou tanten. Pero mi ta kere ku el a, el a involukrá asina tantu ku e sektor ku Sí, awor sigur, ki sigur, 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 el a, el a bishitá tur e lugarnan ku e tin ke bishitá. Dus, ami ta bisa. Ami ta politico. Ami ta bisa mi ta den un team ganador, mi ta mantene mi team ganador, anto loke mi ta haci ta fortalece caminda mi ta heta debil. Anto bo tin fortalece por ehempel bo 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 colaboradornan. Wak bo cada minister por tin dos colaborador di partido, pero wak bo tin colaboradornan cu por yuda bo formula, yuda bo analisa y sigur yuda bo handle Loke nos yama e kosnan kotidiano. Korekto. Dus mi ta kere MFK mester tuma tempu paso bo tin wowo riba bo, bo tin preshon enorme riba bo i sigur mi a lesa un par di un par di artíkulo ku mi ta haña mi ta haña nan poko baho kaminda ta sali bisa ku demokrasia ta den den problema pasobra ta un partido ta dirigí. Sí, sí, Mi ke Aruba, Pero, mas hopi bia un partido sí, dirigí Aruba. sí, Digo sí, sí. tempo en- Pero no, asina e formato ta diseñá. Sí, Hecho que no. no a sosodé. Ta otro No, kos. claro, no. Pero bo bisa ata mep ku avp ta tin periodo largu na dirigí mi, anto mi ta haña esei si nos komo yu i tera, anto yu i tera mi ke men si bo ta di desendiente hulandes, chines, si bo ta konsiderá un yu i tera, bo por sali bisa un kos asina. Sí, Wak, sí. bo mester ta un sòr loser si. Ba pèrdè, ba pèrdè. Anto yo ripití e típiko den bo mester handle nan, nan mester handle nan hopi bon, pasobra si no aki rato bo ta pone un preshon innesesario. Sobra awor aki e desishon a kai, nos mester biba kuné kuater aña, anto nan komo partido mester sòru pasobra tur hende lo wak ku nan ta hasié na drechi si òf no. Sí, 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 sí. De hecho, ku e ta e ta algu ku ku hende ku no nesesariamente ta kontrinkante polítiko ta bisa, hende neutral, ku mas yega i topa nan ta bisa, wèl, awor nan tin ku mustra si, paso awor nan haña enkargo, ke men hopi hende no ta no ta bai keda trankil sino wak kiko ta e desaroyonan i kuminsá eksigí a base di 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 e poder ku nan a haña. Mi a bisa den e programa ayera ku nos a hasi un pekeño rekuento ku en berdad MFK MFK tiene tin un oportunidat di oro. Pero sin embargo ta tin partidonan ku aunke nan no a goberná su so pero nan a hasi un bon partnership ku e koalishon i lamentablemente nan a pasa sin pena ni gloria sin hasi absolutamente nada teniendo aunke den koalishon e toolsnan pa hasi hopi. Sí, pa MFK mester ripará tende bo tin 13 asiento. Bo no mester bira arogante. Korekto. Awor mi ta imaginá mi si no, esei si mi ta komprendé mi, e dos simannan aki bo ta ei zundra tur esnan ku a zundra bo. Bo ta ei tenta nan tin otro papel, pero e koi ta un siman te dos siman. Despues si pone bo kabes pareu, anto kuminsá tra. Pasobra si bo kuminsá antes bo mama mendiga i bo sa unda bo ta ta, bo sa antes mi logra, awor si mester kuminsá tra. Pasobra ta kuater aña bo tin i mi siesta ta djesun i mei. Reunion di Staten mester tuma lugar, Staten nobo, dus e ora si bo si tur bo kosnan ta in place, bo tin bo miembronan di Staten, nan ta pasa over pa e miembro di Staten nobo, anto bo ta haña bo bo gobièrnu nobo, anto bo tin kuater aña ku bo ta goberná, pero kòrda bon, bo no ta goberná pa 41.000 habitante, bo ta goberná pa 150.000 un habitante, anto esei ke men di ku esun ku ta ta par. Esun ku ta ta man, esun ku ta MFK tin derecho riba e kosnan básiko. Korekto. Esei mi ta kere MFK mester hasi, anto mi ta verwagt oposishon tambe ta kritiko, oposishon ta duna su su kritikanan konstruktivo, pasobra kon bo bin ta den oposishon tambe ta duna bo un margen pa bin ku idea, Klaro, pa klaro, pa klaro. pa E no ta si. pèrdè su importansia. No, e ta pèrdè su importansia. I ami ta ami ta haña ku e hopi di e miembronan di oposishon E miembronan di parlamento ta hende ku tin kapasidat pa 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 hiba un oposishon ku kontenido. Sí, wak, segun mi bo tin kuater hurista di oposishon. So segun mi bo tin señora Larmonie ta hurista, señora Camelia Römer ta hurista, señora McWilliams segun mi ta hurista i señor Girigorie ta hurista. Bo mester bay hiba un oposishon di intelektual. Bo mester kohe bo konosementu anto tradusié pa e des. Osepa tambe ta pió. Ke mi bo tin sinku. Anto no anto bo tin tres no hurista. No hasi e fout di bai ku diskushonnan akadémiko den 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 parlamento pasobra hende no ta bai komprondé bo. No bai ke triki di A, B, C pasobra e ta wòrdu tuma na mal. Awor aki Tur dos tin tempu no pa bisa tende kon ami ta fortalesé e djestresnan aki anto kon mi ta fortalesé e e e ochonan aki pasobra pa politico no a mi ta bisa politica un politico no Herman ta un homber of un muher ku tin abilidat di konvensé bo ke por yuda bo pasobra e politico bisa bo tende vota pa mi no pero mi ta garantisa bo trabou. Mi ta garantisa bo prosperidat, no mi ta vota p'e. E laga nos ta honesto, un politico no por bisa, ey, mi cos e sinku aña aki no, nos tin pasa miseria pa despues so no ta vota pa bo. Pa nos un brua aki ta politico. Un politico ta un homber of un muher cu tin cu ofrece bo tende, vota pa mi, pasobra mi ta hiba bo dilanti. T'esei ta e promé kos. Ke riba bo dilanti e resultado ta debolber. Pero el por bisa bo si otro. Adelantá no por bisa bo nada otro. No, entonces no por ta papia ahorita. Sí, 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 sí. O e e e e motibo dicho ku hopi hende den e último tiemponan a konsentrá den e deskualifikashon di e trabou di otro òf di e te hasta di komo persona pa por a purba di subi un tiki. E ta algo ku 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 e ta e ta papia mas tantu di esun ku ta hasié ku di esun ku ta komo target di e komentario. Pero mi ta haña ku lamentablemente. Hopi polítiko, aunke kampaña tabata kortiku, ta tin un karnaval promé, ta tin un Pasku promé, ke men e kosnan a sosodé ku kampaña a kuminsá hopi lat. Sin embargo, mi a haña kampaña hopi na nivel. E tabata, mi a mira kampañanan hopi mas pió. Aba verwachting boi nivel. Korekto. Wak, kiko a pasa e lastu siman, ta kòrda e djadumingu ku ta tin e optòg di MFK, a spantó hopi hende. Anto bo mira a sali riba Facebook un par di kos ku ta nèchi. Pero e tabata tòg na nivel. Wak, bo sa den un programa ku mi ta tin ku un hende ku bo konosé, bo tambe ta admirá masha hopi ku ta Ruvèt. Bo a bis'é, bo sa e lider a kambia. E superman a kambia bira un orkesta di hòmber i muhé. E lider nobo ku e hóben ta identifiká su mes ta un hende ku ta probechá e momentum. Dus e ta mira e momento i ta chak e ta den dje. Pero no ta e lider di ántes ku bo ta mira e karna nèchi, djadumingu e ta bai misa, e ku su kasá ta mantené, anto e ta kuminsá bisa bo kon ta bai, kon bai showa. E lider ei no ta atraé hende mas. E lider ku ta atraé tur hende bo ta touch kuné, bo ta tope ei, bo ta tope aya, bo ta tope aki. E ta fásil pa bo yega serka dje. Wak, un Don Martina no, ku ta mi ídolo, mi ta bis'é ful, ta mi ídolo mes mes mes. E barba ki ta na honor di Don, tabata un hòmber ku ora mi a mir'é, mi ta mir'é bai, mi un hòmber sabí. Anto mi ta bisa bo, mi ta duna ehèmpel pi Godet. Ami ta mira tabata Roberto un un tradó ku ta lucha pa tradó. Anto dia mi a mira Don Martina, un hòmber ingeniero, pretu, si no di koló, pretu, salí di banda bou, ku ta papia pa intelektual, klase alta i klase pober, klase laboral, pa mi mester nos tur por. Anto p'esei mi ta bisa bo e tipo di lidernan ei awor aki nan t'ei, pero nan no ta e lider ku e hopi ta bisa, ey, e hopi ke bisa Don kon ta? Pero bo por yega bisa Don, bo ta señor Martina, bo ta bisa señor Puriey, señora Emily de Jong tambe e tin ora bo por bisa. E tabata den e crossover. Si, juist. Bo por bisa tanchi mè, pero e ta wou bini wanda nos ta nos ta pareu. Despues e lider ku tin awor aki, bèrdat mester ta un hòmber òf un muhé ku mi por no balia ku ne artifisial, ku mi balia ku ne ta balia di bèrdat, ku mi top'é na beisbòl. Anto e kos ei bo mester wak kon bo ta hasié pasobra na final e mester keda un hòmber ku muhé ku outoridat tòg. Si, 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 si. Pero, pero, pero bo sa ku bo a kaba di menshoná un kos sumamente importante. Pasobra esei ta loke hende ke topa e lider, e lider ku ta biba kuné, pero e mester ta algu legítimo sí. Pasobra esnan ku dado momento ora ku tin un bòmbòshi eibou nan ta bai djis pa nan wak su kara pa i nan no ta biba loke e pueblo ta bibando den ese den e momento i e pueblo no ta e ta tum'é, e ta tum'é. Nan ta mira ku no ta real. Pak si bo no tin kustumber biba snèk. Den periodo di campaña bo bai stem si fácil sa Sí, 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 y bo sí, sí. patronchi di comportacion ta otro. Correcto, Wak, correcto. dan bai, ami ta un guy cu ten mi ta presidencia tek, mi ta bai snack cu regularidad. Dicon? Paso bo mester ta tin afinidad Sí. cu bo hendenan. Claro. Despues cu mi era docente, mi ta riba mi, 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 mi consultant, mi bai mete snack a ba. Pasobra mi no ta tin mester dje rol ey. Segun mi wak mi yega na un snack, mi no conoce reglanan mas di snack. Kebe bo mester rekonosé bo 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 forsa. Anto un liderazgo, e liderazgo di mi tabata un periodo tòg mi ta pone otro kos for di e liderazgo di awor aki. Kebe e hende ku ke liderá e mester tin un kos hopi natural, si no e gai ta falsu. Sí, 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 E sí, ari sí, di sí, señor sí, e ta sí. e e ta Sí, traha. sí, sí, Anto sí, e sí, sí, kos sí. ei no mi amigu. Anto e ta un boomerang, no? Bo si i bo no bo por bisa kiko bo ke. E one two punch di MFK ta tine mes mes. Sí. Mi bo bisa bo ku ta ku ku ta fake, pero si ta fake me, nan ta fake Bon. ma bos. Dus dus e e ta ta un one two punch ku anto ora bo kuminsá decual deskualifiká nan, ku ki fa tene anto? Lak yo bisa ka nos no, ki mishi un prome minister sintá den un lugá ta wak futbòl. Hou ta así ta mi ta gosa koe no te ta wak futbol ki mishi un minister di finanzas ta kanda bai fiesta hende dikon no dus wak e e momen e mi sa ku ta ken a prepara nan pero nan a wak kiko e hoben pero nan a wak tambe ki klase elitario so laga nos ta honesto e 41 mil votonan tin tur hende aden dje. Sigur sigur. Sigur sigur. Dus nan a bin ku nan strategia. Ku bo ta di akuerdo kuné òf laga nan a bin kuné. Awor, bo no por bai imitá e strategia ei. Ken bo mester bin ku bo propio strategia, anto bo tin kuater aña pa wak kon e strategia ta. Kada bia ku mi deskualifiká un hende den e komunidat aki, E ta bisa, ah, pasobra bo ke bin bo ta, bo tin MBA, bo ke bin e otro i ta sirbi. Ta ki bo ta kere? Ta estudio, abo ta estudia di buki bo tin, ku ta fout. So mi ta keda kere ku bo mester kombiná bo eksperensia pero ku bo desaroyo. Ke mi ta kere bo mester tin formashon. Mi ta bisa bo ku tur miembro di parlamento mester tin un bachelor. Mi ta bisa bo si ke miembro di parlamento ta un dje ku nan ku mi ta konsehá no solamente MFK, mi ta konsehá Tur hende, si bo ta drenta politica, cuminsa forma bo mes. Comprende ki cu no ta rechtzetel, ta restzetel. Ke comprende cu tende kiko men di idioma parlamentario. Comprende kiko men di e diferencia entre un mocion cu un decision. Dus comprende cos y tambe cuminsa lesa pasobra bo mester por lesa un tiki pa bisa. Ki Vladimir Putin ke men di ku sese di fuego. Entonces, bo mester ta ku e bo konsiente pragmatiko, ma bo por keda einan so, pasobra despues rato bo ta bisa wak, te me koe kèns mi ta papia. Antes esei si mi ta kere bo mester wak, mi no ta bisa ku bo mester ta un professor, bo ta un dokter. Pero mester tin un minimo di kultura general. Pasobra Mi a yega di tende comentarionan, por ehempel, di parlamentarionan cu a bay un, un parlatino cu tanto hende ta critica. Sí. A mi ta haña cu ta un foro impresionantemente bon pa, pa, pero bo mester sa kico bo ta bay haci eynan. Awor mi a yega di tende parlamentarionan bini y conta cosnan cu a maya berguensa ajeno, pasobra nan ta bin bisa cu nan a siña cos cu te haci un mucha tur caminda sa di e punto ey. Anto e ta e ta terribel pasobra bo ta demostrando ku bo a bai un lugá sin ni sikiera tin un mínimo di konosimentu di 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 kosnan general. Wak si mi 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 Winnie Paul sa mi si bo no sa ku dos ta eksistí sigur bo un ta hopi. Exactamente. Oke Sí, Winnie sí, Winnie sí, ta sí. mi mi un otro maestro wak a mi ta keda kere nos ta kriminalisá biahamentu inhustamente. Sí. Un bon lider se biaha e habri su wowo Su konosmentu ta ekspandé inkribel. Sí, sí, Bo sí, komprendé? sí, sí, Ke sí, ben sí, di sí. un dje kosnan mi ta mi ta sinti hopi falta di dje ta mi movementu sindikal. I nan si, pasobra ora bo biaha ku sindikalismo bo ta topa un minister, bo ta topa un diputado, anto bo ta konosé muchu mas tantu. Dus mi ta kere nos ta kriminalisá biahe paso den biahamentu no. Ta ocho ora di trabou tin, bo por tin ocho ora tambe di divertishon. Sí, sí, Ke mi sí, koe sí, kens sí, no sí, sa sí, si sí, si. sí. Bueno bo. Pero ora mi ta bisa, ora mi ta bai por ehèmpel Hulanda, anto mi ta reuni ku tal sekretario òf tal wethouder, bo mester sa ke ta hasi. Anto esei nos ta hasi. E preparashon pa e biahe ta masha importante. Claro. Ke ben ora mi ta biaha ku kalke delegashon, laatste ke nos ta na Malta, mi sa ken mi ta topa. Mi sa ki mi ta e papia. Paso e ora ei bo ta sali dilanti komo un profeshonal. Paso mundu internashonal si ta rate bo aseptabel òf inaseptabel. Parlatino mi ta kere ta un di e plataformanan mas importante. Awor ku tur loke ta pasa den Parlatino bo a sinta Kòrsou no. Parlatino mester ta e foro kaminda nos politikonan mester bisa sera bo boka. Habri bo skucha, hasi pregunta, hasi hopi indagashon, hasi kontakto. Anto e dje kontakto e bisa tene, mi kontaktonan na Argentina no bisa mi A, B, C. Dus anto e ora bo ta krese. Por ehèmpel, ama mi tin djes, diesinku aña for e mundu sindikal. Ke mi ora mi a retirá mi ta visepresidente di edukashon internashonal dje region aki. Ke mi ainda mi por kohe telefòn bèl Hugo Yasky ku ta presidente dje e region, mi sey, Hugo, ke me kuentas? Anto e ta na Argentina. Anto asina bo tin algun dje nan. Dikon? E lasonan ta na bo informashon ku bo no ta kere. Paso nan ta paden. Sí. Bo, bo, bo ta comprende? Eh, awor aki, por ehempel, eh, mi tin un par di amigu hopi tristu na Merca pasobra Departamento di Enseñansa te wordo aboli. Awor Merca, un dje di mi ta bin cu apart, so mi tin cuminsa un road show. Merca ta un dje lugarnan cu nunca no conoce un, un departamento central di educacion. Ok. Ke Merca na Texas tin contenido completamente diferente otro na Boston. Ki ta bay pasa ora bo elimina e Ministerio di Educacion aki? Ta keda na regionnan Cada region ta kiko bay. nan ta considera calidad. Tin un cos cu yama GED ke e hobennan ta pasa awor-aki. E coge ta bay den un curriculum doctor. Na Texas e ta wordo acepta, por ta na New York e ta wordo acepta. Dus ki ta pasa? Bo mester bay wak unda bo ta conecta e nivel di educacion. Anto ke cos cu Trump ta haciendo awor-aki ta pone cu Nos, bo parlamentarionan, bo ministernan mester comprende ke kos e ke ben ku muchanan ku nos ta manda Merka. Bo tin bira mas kompliká den selekshon pasobra awor aki kiko ta ta kalidat. Sí, sí, sí. Mi sa ku bo ta komprende un Sí, nivel. sí, sí, Dus sí, e ora sí, sí, sí. e parlamentarionan mester por konosé e kos aki. Bai un tiki na Caricom, bai Zoom ku miembronan di kalke parlamento karibeño pa bo bisa tende kon boso ta hasié den boso pais. Pasobra nos ke sa nos ta sentro di universo. Masha dia Barbados nan ke bai laga nos den sierto aspekto. Dus e kos ei, e politika ku mi ta kere, sigur politika internashonal. Sigur kaminda bo ta haya kontakto via Parlatino òf via ip ku eseinan, bo tin ki bai pasobra e ta yuda bo si bo habri bo wowo na drecha. Anto si bo sa ku ta de meisje òf het meisje no, awaki bo ta haña un kos ku yama de het, un app, bo ta hasié. Anto e e hulandes no no ta verwagt bo papia ABN. Sí. E ta verwagt bo papia ku bo sa por interaktá ku otro. Korekto. Nos tin ku hasi un pausa komersial i ora ku nos bini bèk mi ke mi ke aunke e kombersashon ta sumamente interesante mi ta kere nos a bai hasi Bonochi Kòrsou dos ora tin bia pa nos papia un tiki di loke ta pasando na Merka i i e impakto mi ta kere ku hopi hende a balotá loke ta pasando na Merka su impakto den nos region rònt mundu. Pero mi ta kere ku Kòrsou tambe tin tin hopi di haber pa su no solamente e ubikashon pero e e e relashon ku nos tin i tur loke ta loke ta konsekuensia di e medidanan ku presidente Trump a kuminsá tuma di un manera masha aselerá. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku e no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo bo konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. Wow! Juffrouw, sera lap a sera? Sí, nos a sera. E, e ta kon mi ta hasi dje luna mi ta bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na Supermarket. Bon biní pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon biní ta bon, bon biní ta bon. Bo kanta warda bo i bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Bon Shalom, nos ta bek na nomber di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, un organisacion cu a demostra a lo largo di 45 aña di servicio su compromiso cu e palabra confiabilidad den cada test y ademas su compromiso cu futuro di Corsou, Creando oportunidad pa nos salud por tin un miho control y den e caso aki nos a habri Diagnostics, un centro di screening aya na Santa Maria caminda bosnan por acudi y revisa completamente bo estado di salud a traves di equiponan sofistica y un personal sumamente cualifica. Labdemed. Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bombini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras, productonan fresco tur dia, muy especialmente den nos departamento di fruta y verdura, tambe den nos carniceria y tambe nos panaderia cu pan cayente tur ora y un servicio unico, e servicio di Bombini, pasobra Bombini ta bo cas. Na nomber di Sambil, Sambil preparando nos programacion ya pa April, pasobra e luna aki ya a kuminsá yama ayó. Nos ta tin un temporada sumamente dushi den konekshon ku nos kuaresma, ku e símbolo di nos bientu di kuaresma, nos fli, aktividatnan na granel, un kobertura total di tur loke a tuma lugá en konekshon ku karnaval, etsetera. I awor aki nos ta premirá kosnan sumamente interesante pa e dianan benidero. Y luna di april no lubida cu tin un cantidad di cosnan ya na caminda. Bo tin e schedule di actividadnan pa loke ta keda di mart y nos ta invita bo pa comparti cu nos tur dia aya na Sambil, mas cu un centro comercial, the one and only na Corsou. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion completamente na bo disposicion pa duna bo servicio den e momentonan dificil ora di perde un ser keri. Nos ta duna bo no solamente e e oportunidad pa planifica bo cosnan na tempo pa tin bo cosnan bon regla, pero nos ta garantisa bo un servicio cu personal competente pasobra ta cuarenta aña nos tin riba e negoshi aki haciendo esaki tur santo dia di mundo y Ku un formashon akadémiko ku ta duna El Señorial e privilegio di duna bo un servisio ku profesionalismo i rèspèt, Agensia Funeraria El Señorial. I na nòmber di Curinde, Curinde ta un organisashon ku di Kòrsou pa mundu ta tresiendo un mensahe sumamente importante, un mensahe di konfiansa, un mensahe di invitashon na invershonistanan di rònt mundu pa hasi uso di tur e fasilidatnan ku nos tin tantu den nos free zone komo tambe den nos parke industrial, ku rinde durante un palanka fundamental na nos ekonomia. Señornan, nos ta bek ku nos invitado djawe, señor Sidney Bicho Justiana. Nos a laga den aire un interrogante ku tin di haber ku e posishonamentu di paisnan di nos region Latinoamerica, Caribe, pero mi ta kere ku rònt mundu tin atenshon pa loke ta pasando na Merka awor aki despues di e medidanan ku presidente Trump a kuminsá tuma for di siguiente dia ku el a asumí e posishon. Sinembargo, tin hende ku ta mirando e aktitut di Trump Como algo cu ta bay crea hopi problema interno den Union Americano. Ki bo ta pensa di esey, Bicho? Bon, bo sa, ta tin dos eleccion of tres eleccion hopi importante. Uno ta ta esun di Milei, su ta un radicalista hopi, hopi, hopi radical. E otro tabata e di Venezuela, anto bo ta tin di Merca. Sin conta cu laatste cu nos ta tin esun di Alemania. Bon, na momento cu Nicolas Maduro a gana, si a gana na bon o na mal o gana, Kòrsou a kuminsá hala Rusia bèk, den e sentido ta alerto, pasobra migrantenan ta sigui sali. Na momento ku Donald Trump ku Kamala Harris a bai do hopi hende por ta pero ta kifa ta bo, Trump ta bon bon, e ta papia kos na drechi, bisa bo sa no tin idea kiko Trumpismo ke bin. Wak, Trump ta traha di un sistema nan ta mi e teoria di kaos. Un dje un dje genionan di teoria di kaos ta Bakunin. Mi ke pa nos, pasobra mi gusta laga kos, buska Bakunin. Bakunin ta un hòmber ta krea kaos, anto for e kaos mi ta krea òrdu nobo. Pero Bakunin ta tene den su kabes kaba. Segun mi Donald Trump no tene atòl. Ta Elon Musk ki tene, anto Elon Musk Dios para den. Dus Trump a kuminsá ku e medidanan. E promé kos ku el a bisa, guera di tarifa. El a bisa mi ta hasi Golfo di Mexico, Golfo di Merca, mi ta tuma Groenland, mi ta tuma Groenland, Canada ta bira den mi, anto Panama tambe ta tuma over. Den momento ei, tiende hari, Trump su kabes ta bon, su kabes ta bon bon. El a manda mensahe sin ke sa pa China, pasobra ta China ta handle, pasobra China ta handle Panama. Canal di Panama, si. El a manda un mensahe pa Trudeau, tende, e conservadornan ta ganando, ke bende nan ta bin mi banda. Sin ke sa el a duna Trudeau forsa pasobra Trudeau su a baha laga un hende tuma un mi ta crei Kearney e homber ta bayendo duro bek atrobe. El a balota e señora di Mexico. Dus e ta ku su kaos. El a start un guera ku un di su aliadonan di mas grandi ku tin ta Comunidad Europeo. Pasobra e ta haña e tin hopi sèn den nato, el a sali for World Health Organization, e ta kere den e doló di kambio di klima ku e kènse kos ei ta. Anto el a haña un aliado ku no ta un aliado natural di dje, ku yama Vladimir Putin. El a humiyá nos amigu di Ukraina, e di, Mi ta papia ku Putin, mi ta papia ku Kim Jong, mi ta papia ku Xi. China no a duna niun respondi. Niun reakshon. Su guera di tarifa, ora el a dal China, China a dal e bèk. El a dal Canada, Canada a dal e bek. Mexico El a dal tambe. Me Dus awor aki e ta bisa wak, ban nos ta sufri un ratu, pero despues ta bin. Mi amigu e ta verkijk su mes. Pero awor aki e ta ripara ku Vladimir Putin ta bis'é, di akuerdo pero, di akuerdo pero, di akuerdo pero. Netanyahu ta bis'é di akuerdo pero. Ke su aliadonan no ta kumpliendo pasobra Netanyahu ta atakando Gaza. Putin ta atacando Ucrania dicon? Fuera Vance JD Vance di loke Rusia tin no por bay bek pa Ucraina ke Rusia tin busca busca haña mas co pa ora yega den cese de fuego ta bo sa medi en ta bay bek dus tur e cos aki no pa un hende cu gusta cos internacional e ta manera un tertulia awor Corsou laga nos ta honesto nos tin Wilders. ku normalmente ta un figura meskos ku Trump. Nos tin un gobièrnu di PVV, VVD, NSC ku esun di buren ei, ku nan tin mas ku un aña i ruman sin ta bai niun stap dilanti niun stap atras. Pasobra nan ta pleita dje interno dje tante ei ku GroenLinks PvdA ta hañando forsa. Tende ku ei bon. Dus Wilders mester ta kontentu. Ku Trump. Bo ripara Trump no mors ku Wilders? Nan a manda JD Vance bai papia ku AFD. Nan a manda JD Vance papia ku Italia. Dus Hulanda no ta mira Merka. Nos, no, sorry, Merka no ta mira Hulanda komo e aliado ku semper ta dikon, pasobra Mark Rutte a bira sekretario general di nato i e ta haña ku nato mester hinka, Europa mester mas sèn den nato òf mester sali afó. Ora bo por kohe bicho ke ku tin ber ku Kòrsou? Masha hopi mes. Wak nos, nos ta den backyard di Merka. Nos ta den balkon di Latinoamérika, pero nos ta den komunidat europeo tambe. Ke ora Europa haña sanshon, e ta bin serka nos. Ora Venezuela haña sanshon, e ta bin serka nos. Ora Brazil haña sanshon, e ta bin serka nos. Anto dor ke ta mira Karibe komo su backyard, E ta hasi i deshasí ku Karibe. Dus, abo mester wak kon bo ta posishoná bo mes. Mi ta bai ku un stap mas leu. Pana di, Panamá di Kanam, Kanal di Panamá, no, ta wòrdu dirigí awor dor di China. Sí, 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 sí. Pasobra ora e e panameñonan mira ku China ta habri e kanal na Nicaragua, anto nan nan haña un kompetensha pisá, nan bisa China, Pero bo a mira loke loke China hasi na Perú tambe? Un haf masha grandi mes. Pasobra tur esten ku Joe Biden mester a bringa paden, bringa pafó, China, pasobra Xi Jinping no ta papia. Bo sa, Gruber, mester bini miedu di bo, hende ku ta no ta papia no ta hasi. Xi Jinping awor ke el a bai, e ta bayendo Afrika p'e drecha e relashon bèk ku Afrika. Por ultimo, dos siman pasá, produktonan ruso a drenta merkado chino. Dus, tin un movishon. Anto nos komo Kòrsou mester wak awor aki ey ki ta kumbiní nos. Mester ku ta awor aki òf e ta bai, Prome Minister ta bayendo Washington pa papia riba e situashon di nos refineria i relashon ku Venezuela. Nos mester wak Gruber ta 1% nos mester di kalke merkado. 1% di un merkado pa nos, nos ta felis. Anto por ta nos un tempu awor aki p'esei edukashon tin un ròl mas grandi pa kuminsá forma e hòmber ku e muhé ku ta kere wòki ku via ònderstand òf via fast track mi ta haña sèn. Nos mester kuminsá prepará pasobra e kantidat di oportunidat por ehèmpel si bo si bo hay un fábrika wòki ku bo mester mil trahadó bo por hañ'é. Abo sa mas tantu ku mi bai ripará kon e área di turista ta kuminsá ku segun mi aki poko dia mester importá trahadó. Anto nos mester bai wak awor aki den e próksimo lunanan aki kon bo ta hèndel pa e trahadó ku ta bisa bo pa mi haña 1800 mil malon. Anto mi tin ki traha di ocho or di anochi te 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 ocho or i meinta e koe ta bal la pena? Ke men kon mi ta laga e hende kambia di aktitut si no Den e próksimo dos añanan aki tur loke ta hotèl, tur loke ta fishi ta den man di strañero ku sí ta mira e balor agregá. Dus e ta un e trabou ku ku e gobièrnu, ki ta ta gobièrnu i oposishon tin di kon nos ta salbaguardiá posishon dje yu Kòrsou. Dikon, Herman? E venezolano a ripará si e sali di lancha ku tur e dolónan ke pasa e yega Kòrsou, E ta wòrdu risibí mihó ku na Aruba. Na Bonaire por yega mes pa motibu di Coast Guard. Kòrda bon, ami no ta bisa bo ku ta bèrdat, pero sigur mi tin un organisashon di bùs, outo, kas, lugá pa traha, kende aki ta yega drenta den klandestinamente. Anto Kòrsou mester bisa, wak, si mi keda para riba e duru ku mi no ta deal ku strahero, tur strahero mi tin yega den kurá. Mihó mi laga e estrella keda aki fo, kobra e hòmber ku ta hür e belasting, kobra un belasting ku ta traha den e forma klandestinos, a lo menos e ta aportá, pasobra ziektekosten si e ta paga pa e. Ke mi no mester kambia e mentalidat di bisa tende, mi ta tur ilegal mi ta kore kuné pasobra nan ta drenta tòg. Anto busnan ta sali fe mitar di sinku te mitar di seis ku e nan pasobra ei no tin hende riba kaya, hiba nan na lugá, anto shetor ora tráfiko bata bo lesié. Tin kas ta wòrdu di hür, tin komestibel, tin outo. Dus segun mi un dje kosnan ku minister di labor mester pensa ta tende, kon mi ta e deal adonto ku mi segun mi imigrashon, kon mi ta e deal? Mi mester registrá bo pa bo ta paga algu. Korekto, korekto. Dus si nos no Cambia e pensamiento Hernan, gewoon cen ta keda saca, sali fe nos, paso e stranhero no su meta no ta bo, su meta su pais. Terecht tambe. Pasobra m'a sali for e pais aki, m'a sufri riba e lanchi ei, ta pa mi manda sèn pa mi mama ku mi yunan. Anto si nos un kambia e strategia geopolitiko aki mi amigu, nos a sali mas di sla ku benefisiá fe dje. Bicho, pa nos konkluí, un un punto, bo a menshoná, nos a papia un rato pasá di e e soño ku e organisashonnan ku ta liderá e sektor privá ta. Nos a papia di un CVV, nos a papia di. Kon bo ta mira te dia djawe e kontribushon na nivel di maneho, na nivel di idea, na nivel di interkambio di sektor privá pa ku loke ta trata gobièrnu, maneho, tur loke ta rekerí, bo ta papiando di un kos sumamente puntual, pero einan tambe sektor privá tin di bisa, tin di aportá ideanan, tin di kontribuí. Pero mi ta sinti ku nos tin hopi tempu kaminda sektor privá ta manera djaya banda, gobièrnu ta djaki banda. Wak, sektor privá ta wak sèn so, laga nos ta honesto. Wak, bo por ta, bo por kritiká Vasco Eman, bo por kritiká Piet Edin, pero nan tabata duna bo a lo menos kuminda pa pensamentu. Mi ta haña e konsepto di entrepreneur a kambia hopi. Wak, awe negoshante mi ta. Pero e konsepto di negoshante ta un hòmber ku tin tradó òf un muhé ku tin tradó, un muhé ku tin un kantor. Awor aki negoshante te laptop ta por negoshante. Dus e konsepto di negoshante tambe a kambia. Kon awor si bo tin den VBC dies miembro kaminda seis ta e e negoshante di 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 papel ei ta kompletamente otro fe un Boy Magdalena, un Boy defuntu Boy Martina, un Vasco Eman, un un Roderick Lucia. Ke men wak, bo tin e dos separashon. E koe mi ta kere ta poniendo ku komersio no tin. Kaba ku Pablo, nos ta masha honesto, ta un instansia gubernamental ku tin ki registrá ken ta komersiante, pero no tin un outoridat riba e miembronan. E por bisa shonnan bo san tin ki bin reunion. Bo san, dus de facto semper VBC ku Kamer tabata un un tiger di papel, pero e protagonistanan ta ta nòmbernan di peso manera un Bas Koeiman, un Piet Edin, un Herman Beer. Ta tin un tempu bo ta tin segun mi den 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 VBC bo ta tin un Andy Kuster. So ke men di ora bo ña bo wòki ku loke tin Falta di liderato kisas? Falta di liderato i e focus ta kiko? Gana sèn? Òf bin ku un konsepto di kontribushon otro den bo komunidat. Pero si bo kontribushon pa ku komunidat ta hasi ku e pais ta mas fruktífero, bo sektor privá tambe ta kosechá di esei. Pero si mi ta bon aki, pakí mi tin molestiá mi mes? Pasobra bo por ta mihó. Ya, anto ei ta e falta di e konsepto. Bo sa, nos tin tempu. Bo sa, Geert Hofstede ta un sikólogo ku hasi HR, e ta bisa bo tin, nan tin yama dimenshonnan kultural. Anto tin un par ku ta bisa por ehèmpel the power of the distance. Esei ta pastor di, meneer di, mayor di. Anto kòrda bon Hernan, na Venezuela bo mama bisa bo, usted tiene que hacer algo. O trabaja o se busca un kiosko o un negocio. Nos ta bisa bo kòrda siña pa bo haña un bon trabou. Dus nos edukashon no ta edukashon di ta entrepreneur. Anto abo na Venezuela bo ta kanda ku bo garoshi bo ta komersiante. Na Kòrsou bo mester tin un outonan, bo mester tin un lugá ku èrko pa bo yama bo mes komersiante. Dus nos konseptonan ta otro i ojalá e e nos nos struktur'é paso si no e latinoamerikasisashon di kon ta hasi negoshi den 30 ku nos ta pèrdè saku I cangreu. Sigur, sigur. Bicho, nos a yega na final, nos a horta un par di minuut aki. Ke men nos tin ku yama bo danki pa bo presencia, pa bo a saka tempo. Mi sa ku bo ta ta hopi druk awe, awe inter siman, pero nos a logra si. Danki pa bo presencia. Semper na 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 bo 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 servicio. Shenan danki pa e sintonia. Te mañan ku Dios ke.